Pak Ustaz, apa makna Muharram? Kita saat ini sedang berada pada awal bulan Muharram. Apa makna Muharram? Muharram maknanya yang diharamkan. Dia adalah salah satu nama dari nama-nama bulan-bulan Hijriah. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Walaupun pada asalnya tidak ada istilah Muharram. Ia lebih dipanggil atau lebih popular di zaman jahiliyah dengan istilah Safar al-Awwal. Lalu bulan berikutnya Safar dipanggil dengan Safar As-Sani. Bagaimana istilah? Nabi Adam dipanggil dengan Basharul Awal. Al-Basharul Awal. Manusia pertama. Muncul kemudian setahun kemudian Nabi Nuh. Setelah 1000 tahun Nabi Adam, muncul Nabi Nuh. Nabi Nuh dipanggil dengan Al-Basharus Tsani, manusia yang kedua. Mengapa Nabi Nuh mendapat panggilan manusia kedua? Sebab di zaman Nabi Nuh, dunia dilanda oleh banjir secara menyeluruh. Sehingga tidak ada manusia yang hidup kecuali yang ada di dalam bahtera Nabi Nuh. Itu saja yang hidup. Orang-orang yang beriman. Terutama 3 anak beliau, Ham, Sam, dan Yafith. Itu sebabnya Nabi Nuh dikatakan Al-Basharus Tsani, manusia yang kedua. Sebab zuriat Adam semuanya meninggal dunia, yang ada hanya yang ada dalam bahtera. Dan mereka itu dipanggil sebagai manusia yang kedua. Dari merekalah Sam dapat bangsa ini, bangsa itu. Ham dapat bangsa ini, bangsa itu. Yafith dapat bangsa ini, bangsa itu, termasuk bangsa Asia. Atau dengan istilah lain, Nabi Adam dipanggil Abul Bashar Al-Awwal, bapa manusia yang pertama. Dan Nabi Nuh dipanggil Abul Bashar Al-Thani, bapa manusia yang kedua. Okey, berbalik kepada istilah Muharram. Muharram dulunya dipanggil dengan As-Safarul Awwal, Safar pertama. Baru menyusulnya bulan Safar, itu dipanggil As-Safarus Tsani, Safar yang kedua. Sehingga telah diganti Safar al-Awwal menjadi Muharram, Muharram, Safar, Rabiul Awal hingga akhir. Di dalam Al-Quran disebut ada 4 bulan-bulan haram, yaitu 3 bulan berturut-turut, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram. Kemudian berselang beberapa bulan datang Rajab. Jadi 4 bulan ini dipanggil bulan-bulan Muharram.
bulan-bulan yang diharamkan, yaitu diharamkan di zaman jahiliyah daripada berperang untuk membolehkan mereka mencari makan dengan aman untuk keluarga mereka, dan mereka masing-masing menghormati 4 bulan tersebut tidak boleh perang. Itu asal usul. Walaupun sebenarnya penentuan tahun hijrah ini berlaku bukan di zaman Nabi, tapi di zaman Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, sebagaimana yang kita sama-sama ketahui. Cuma pengajaran yang dapat kita ambil, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat suka kita menjauhkan sejauh-jauhnya segala bentuk maksiat, segala perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Walaupun kita tak nafikan, menjauhkan perkara-perkara maksiat, perkara-perkara yang diharamkan, tetap ditegah oleh Allah anytime, bila-bila masa saja. Tak kira apa bulan, apa hari pun, apa minggu pun. Tapi lebih-lebih lagi dalam bulan Muharram, jangan kita melakukan maksiat. Nah, sebaliknya kata para ulama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat menyukai bila kita buat amal-amal baik, amal-amal saleh dalam bulan Muharram. Dengan kata lain, maksiat yang kita lakukan dalam Muharram dilipat gandakan dosanya oleh Allah berbanding dosa yang sama kita lakukan pada bulan-bulan yang lain. Sebab menyambut Muharram. Begitu juga sebaliknya. Apabila kita melakukan amal-amal saleh, membaca Al-Quran, puasa, zakat, haji, infak, sedekah, bila kita lakukan dalam bulan Muharram, akan mendapat lipat ganda daripada Allah, melebihi daripada kita melakukan amal-amal saleh dalam bulan-bulan yang lain, selain daripada bulan Ramadan. Begitu pandangan daripada para ulama. Mudah-mudahan majlis ilmu yang kita adakan dalam bulan Ramadan ini ada nilai tersendiri. Lebih besar ganjaran yang kita bakal terima dari sisi Allah berbanding pada bulan-bulan yang lain. Okey, itu sekedar pencerahan tentang pertanyaan yang pertama. Pak Ustaz, betulkah ada syaitan yang bernama A'wan? A'wan. Siapakah dia? Dan dia goda jenis manusia yang macam mana? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, menurut Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, syaitan ada 9 jenis. Syaitan ada 9 jenis. Ada yang menggoda manusia ketika dia sedang wuduk. Ada special syaitan yang menggoda manusia yang sedang salat, sehingga dia ragu-ragu, sehingga dia tidak khusyuk. Nah, salah satu daripada nama syaitan itu adalah A'wan. Dia special syaitan yang menggoda para pemimpin. Apakah dia sultan, apakah dia raja, apakah dia menteri, apakah dia presiden, apakah dia perdana menteri, apakah dia pokoknya leader. Syaitan yang menggodanya bernama A'wan, supaya dia tidak laksanakan amanah yang telah diamanahkan oleh orang ramai. Dia suruh pemimpin tersebut rasuah. Dia suruh pemimpin tersebut berbuat zalim terhadap rakyat.
disuruh pemimpin tersebut buat ini dan itu. Pemimpin yang seharusnya bertindak untuk melindungi rakyat, gara-gara syaitan a'wanlah yang telah berhasil menggoda pemimpin tersebut. Akhirnya pemimpin tersebut bukan menolong membela rakyat, tapi justru menyusahkan rakyat. Ini yang Ustaz dapat baca dalam beberapa buku yang namanya syaitan a'wan ini. Dia special syaitan untuk menggoda orang-orang yang berstatus leader, pemimpin. Tak kira lah. Begitu juga barangkali kalau suami dikatakan pemimpin dalam rumah tangga, nah a'wan akan menggodanya supaya jangan beri nafkah hidup kepada isteri dan anak-anak, curang dan lain-lain. Itu a'wan. Ringkasnya, dia menggoda orang-orang yang statusnya sebagai pemimpin. Wallahu a'lam. Nah, yang terakhir, Pak Ustaz, apa itu syubhat? Dan bagaimana seharusnya sikap kita terhadap perkara-perkara syubhat? Untuk menjawab soalan ini, Ustaz ingin bawa satu hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Innal halala bayyin. Sesungguhnya halal itu, perkara halal itu nyata dan jelas, clear. Wa innal harama bayyin. Perkara yang haram juga jelas dan nyata. Wa bainahuma umurum mushtabihat. Di antara kedua-duanya, antara halal dan haram, itulah yang dipanggil dengan perkara-perkara syubhat. Siapa yang dapat menghindarkan dirinya dari perkara syubhat, maka akan selamatlah agamanya dan maruahnya. Sesiapa yang jatuh dalam bidang syubhat, siapa yang terlibat dengan perkara syubhat, maka dia akan terlibat dengan perkara haram. Boleh Pak Ustaz jelaskan lebih lanjut? Ayam yang kita sembelih sendiri, putus dua urat lehernya, lalu kita masak, halal. Dan kehalalannya nyata. Bangkai daging khinzir itu haram. Itu juga nyata. Tetapi apabila kita berhadapan dengan satu-satu situasi, apalagi berada di luar negara, memang daging itu daging ayam, atau lauk itu daripada ayam. Tapi kita masih ragu-ragu, disembelih cara Islam atau tidak. Itu muncul perkara syubhat. Kita ada kebolehan di bidang elektrik. Kita ada kemahiran, pakar. Lalu kita bekerja di satu-satu perusahaan kilang untuk membuat kursi ke, untuk membuat
barangan elektronik ke, halal. Income yang kita perolehi. Tapi apabila dapat tawaran gaji yang besar, kilang membuat arak, dapat tawaran dari Genting Highland, pusat perjudian kalau di Malaysia. Semua kita tahu bahwa arak itu haram. Innal khamra, sesungguhnya khamar, arak itu. Begitu juga perjudian. Itu adalah haram. Dia daripada perbuatan syaitan. Confirm haramnya. Kebolehan kita dari sudut electrical, mahir dalam masalah elektrik, lalu ditawarkan gaji yang besar untuk mengurus elektrik di satu pusat perjudian supaya lancar, jangan sampai tergendala orang-orang yang berjudi. Kita ditawarkan gaji yang besar. Terdapat kepandaian kita dari sudut electrical ini adalah sesuatu yang dibolehkan dan digalakkan. Skill. Tapi bila kita bekerja tempat yang haram, nah bercampur antara halal dan haram. Ini maknanya kita akan dapat income, gaji bulanan yang syubhat paling kurang. Dan Nabi berpesan, bila kamu dapat menyelamatkan diri daripada terlibat dengan perkara syubhat, maka akan selamatlah agamamu dan selamatlah maruahmu. Tapi apabila kamu terjumus dalam perkara syubhat, itu bermakna kamu terjerumus dalam perkara haram. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Talabul halali faridatun ala kulli muslim." Mencari rezeki yang halal wajib ke atas setiap orang Islam. Malah Nabi memberi amaran keras, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru awla bihi." Setiap daging yang tumbuh dari hasil pemakanan yang haram, makan ke, minum ke, duit haram kita beli, walaupun sayur mayur, buah-buahan, daging, ikan dan sebagainya kita makan, lalu tumbuh daging kita. Tiap daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, maka nerakalah tempat yang lebih utama. Oleh sebab itu, hindarkan syubhat. Sebab semua syubhat boleh membawa kepada haram. Bekerjalah tempat-tempat yang clear, yang jelas, tidak ada unsur haram di dalamnya. Sebab apabila kita terlibat dengan perkara syubhat, dia boleh mengakibatkan ancaman yang kita akan dimasukkan ke dalam api neraka. Na'udzubillahi min zalik. Walaupun kita dapat gaji agak rendah daripada tawaran tempat yang haram. Mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah daripada perkara-perkara syubhat. Dan untuk menghindarkan perkara syubhat, tidak ada jalan lain kecuali tambah ilmu. Tambah ketakwaan, takut kepada Allah, takut akan siksaan Allah.